boleh cukup sini. Dikit dikit lagi deh tangan. Ini Boleh boleh.
Horas madihita saluhutna. Huriana nih lolongan di bagasan Tuata Yesus Kristus. Hami parhalado KBP Kebaran Baru. Pasahaton selamat hari Minggu madihamu. Amanami inanami dohot sude ruas naman dohoti parbinggonon di bagasan Garejon. Manang naman dohoti parbinggon melalui live streaming di bagas Bunabe. Manang di diape maringanan. Guarni minggu tasaderion ima minggu paupaton dung Epipanias. Andorong setapuka parmenggota martang yang nohohom mahita di bagasan rohata. Amin. Atong tabuka parmenggota tapuji matuhata marende mahita sian buku ende nomor 14 ayat sada ro di ayat 2. Rim mahita jonjong. Mar hite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Sai pabotohonon mudo tuau dalan hanguluan gok dolas ni roha di adopan ni bohim aka hasudungan ni roha do di siamunmu saliling ni lelingna. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, namandok maliate dohami tuho, ala dipapatarho doho tuaka si pelebegu, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya asi roham, saya payan madihami ro di pinoparnami barita na ulii. Jala pararat mai tu saluhut bangso, asa bicar sondang hasangapon mi, dohot di akana hundul di haholoman, dohot ni linggoman ni hamatean, mar hite-hite anak haholangan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita, sian buku ende nomor 75 ayat sada dohot ayat 2. Mama
Tangihon hamu mapatik ni debata, imas yang sada Yohanes 4 ayat 10 sada. Hamu aka haholongan, anggo songoni holong ni rohani debata dihita, tama nang hita masih haholongan. Atong rap mangita gugu mahita tu debata, lau mangulahon patikna. Ali Tuhan debata, saya parpukul mahami, mangulahon naumbar tu patikni. Marende mahita sian buku ende nomor 420 saida ayat sada ro di ayat 2. Rima hita jonjong. Tatopoti madosata tujuloni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon. Mar hite anak ni haholongan ni roham. Say asi maroham dihami akan namangarsakon dosa nami i. Say sahapi matubagasan rohanami hasesan ni dosa nami i. Lehon matuhami tondim nambadiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marha korsyaon lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelian nama ngolu, jalan nama dia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tangihon hamu ma baga-baga ni debata taringotu hasisani dosatta. Sangonondo hatani Tuhan Yesus, Roma tuau hamu akan nalo dia jalan nasorat. Hupasonang pehamu, buat hamu ma augaku tuhamu, gurohon hamu masian au jalan naserep maroha, asa dapotan hasona nganton dimuna. Ai lambok do augaku jalan yang do dohotna kupas ngasahon, hasangapon ma di debata na digijang. Hundul mahamu. Marende mahita sian buku ende nomor 467 ayat 1 dohot 2. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion i manatar surat di sada Korintus 10 tolu mamuka sian ayat sada saat ro di ayat tolu tajahama marsikat sorin tung surahu hatahon aka parhatani jolma nang sursuruan pe anggo so parholong ni roa au nang songon hangsa doau nama kuling-kuling jala songon ogung nama ruo lol Jala tun sura panurilanon diamu kabe boto hasimoon sasudena rodi sando portibio pinotoan. Jala tun sura porsiam situtu amu. Pola tapausan amu do doson naswada maamu anggo sopa ngolongi rohatu. Jalatung surah hu basa-basahon saluhut artaku jalahu pasahat dagiku asa ditutung tung naso margunai diau anggo so parholong ni roha au ido sahatna martua do natum mangihon hata ni debata jalana upeupsa. Marende mahita sian buku ende nomor 640 ayat 1 dohot 2. Terima hita jonjong.
taha tindakon maha porseotai songona hina tindakon ni dongata sah porseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama parguna sohatu dosan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai ima nanti dubuhon si Maria nagabe-gabian senton di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata natu mau na bernit di panguman silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tu bano turungdung di tanom na mulak mangulu di aripatoluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun di bata oba amanami parguguna sudah dasani disima ibana pai mamulak sogut kanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea diton di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panihala Kristen akan nabadia dohot di aseseni dosa dohot di hati na mandok mulak mangulu sogut daging ni halong nong mate dohot di hangulan na suro sudah amin. Tabigi matikting di minggu tasadarion. Tikting di Huriata Minggu tanggal 30 Januari 2022 Naparjolo Sadarion ima minggu Paupaton Dung Epipanias dohok topik di Jou Lau Makkaholongi Napaduahon Pandidian Nabadia hari Minggu 6 Februari 2022 naing patupaut ni Huriata ma Pandidio Nabadia di permingguan bahasa Batak pukul 8 konseling baptis di Patupa di hari Sabtu 5 Februari 2002 pukul 11 pinangidoma tuak kanatoras nanaing mendaftar boima mengisi formulir pendaftaran jala ditandatangani situa sektor nabe napatuluhon parhalado peciun Sadarion Minggu 30 Januari 2022 di permingguan bahasa Batak pukul 8 tapatu pado acara paborhaton situa mamengoti masa pensiun hima situa donar sitohang mardomu tusi duksipul jamita pasahatotta do ucapan syukur tanda kasih tusude pelayanan nasida acara ramah tamah di Patupa duksidung permingguan maringanan di Serbaguna A Paupaton Bonataun sektor dohok kategorial Naparjolo Sadarion Minggu 30 Januari 2022 pukul 10.30 WIB di Patupa Huriata do Bonataun seksi remaja maringanan di Serbaguna A dohot marhite jum na niuluhon ni pendeta Liston Butar-Butar 2 hari Selasa tanggal 1 Februari 2022 pukul sia di Patupa Huriata do Bonataun Pandita Majelis Perbendaraan Sekretaris Huria Bendahara Dohok Karyawan HKBP Kebayoran Baru maringanan di Pantai Indah Kapuk napatuluhon hari Rabu 2 Februari 2022 pukul 10 di Patupa Huriata do Bonataun seksi Paropuan maringanan di Serbaguna A dohok namar hite zoom hari Sabtu tanggal 5 Februari 2022 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Bonataun sektor Sion maringanan di ruang Serbaguna A dohot marhite zoom 5 rapot resort HKBP Kebayoran Sadarion Minggu 30 Januari 2022 pukul 10 sia web
naing patupahon rapok resort hita maringanan di Serbaguna A HKBP Kebayoran Baru. Peserta rapat resort ima Pandita Resort, Uluan Huria, Majelis Resort, seorang utusan sian penatua, seorang pelayan penuh waktu, utusan Majelis Perbendaharaan, seorang utusan sian ganup kategorial, dohot utusan sian dewan-dewan. Pinangido tusude peserta asa mandohoti ulauni. Paonopon Dewan Koinonia hari Jumat 4 Februari 2022 pukul 10 siang web Ipatupa Huriatta ima sermon perdana seksi Ama Marhite Zoom. Hari Selasa 8 Februari 2022 pukul 10 Ipatupa Huriatta ima sermon perdana seksi lansia Marhite Zoom. Itu tim doa syafaat mulai hari Selasa 8 Februari 2022 pukul 8.15 web nunga kembali aktif be tim doa syafaat. Pinangido tusude anggota tim doa syafaat asa mendohoti ulauni. Walu periodisasi seksi-seksi mardomu nanaing marujung ma kepengurusan seksi-seksi periode 2020-2022 di bulan Februarion pinabotohon tusude ketua dewan asa manguluhon pemilihan kepengurusan seksi-seksi periode 2022 sahatu periode 2024. Jadwal boima tajaha di warta cetak. 9 sia ibadah dohot doa bersama hari Selasa 1 Februari 2022 pukul 10 sia web Ipatupado ibadah dohot doa bersama tuak karuas namar sahid Marhite Zoom link Zoom boima tajaha di warta cetak. Pasapuluhon selamat ulang tahun hari hatu tubuh dohot ulang tahun hari Parbagason. Perhelado dohot ruas ni Huriatta pasahaton selamat ulang tahun di hari hatu tubuh dohot selamat ulang tahun di hari Parbagason. Tusude ruas ni Huria na tubuh manang namar bagas di tanggal 30 Januari sahat 5 Februari. Saya tuhattama nama masu-masu molotung ngadong ruas ni Huriatta na sotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni ipaboama tu ganup situana di sektorna manang tu sekretariat. Akat tikting na so jinahahon hombar tu tikting cetak sadarion denggama tajaha songonima sahat ni tikting di Huriatta di Bagasan minggu sadarion taingot bema manekoni tujoloni tu hatta. Kor virtual sektor Saroha. Banyak yang kau perbuat
Marinda Mahita Muses dan buku ND nomor 212 ayat sadaro di ayat 4 tapasahaton ma peleata persembahan 1A 1B dohot 2. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita salu akadamang dainang.
Naksoni na adong di Ganup Inganan, di Bagas, manang di rumah sakit, manang di dia pe hamu akadamang dainang, dohot haha anggi pinaribot. Hatan itu hata na saur tutonga-tongata di Bagasan Minggu Sadarion, ima dienet sian buku panulirang Jeremia, biddu sada, mamuka sian ayat 4 sahatu ayat 10. Laos tongon di Bagas Sadarion, pabor hatot tama memasuhi pensiun hapar haladon, amang situata amang situadonar sitohang. Songonon matar surat disi pajowon ni si Jeremia. Jadi naroma hata ni Jehovah tuau madok songonon. Tagan so jadi dopeho di bortian nunga hutadahiak ko. Jelas tagan so ruar dopeho siat apuan ni natorasmu nunga huparbadia hiak ko. Kupabakito gaboy panulirang tuaka bangso. Dunginik kuma iya li Tuhan Jehovah idama dakku boto makatai ay nabajar do peau. Jadi ni na Jehovah madoau. Unang dok nabajar do peau. Ay manang tu dia peho husuru iko tusiho lao. Jala manang ahau tonaho tuho iko nido hatahononmu. Unak ko mabiar maradopon nasida. Ay say au dodonganmu paluahoko ninna Jehovah. Dungi di patol-tol Jehovah matangana jala di jama pamangaku. Jalanina Jehovah madokau. Ida ma. Nunga sahat tu lehon akahatakku tu bagasan pamanganmu. Ida ma. Upabakit doho sadarion mangaranapi akabangso doho akaharajaon. Laho mangurati doho maniapon. Mangago doho mangaloha. Paulihon dohot manuan ima sahatna. Adorang sohu pasatami turpukon hatorangan ni jamitao nakadamang dainang sotuk suku-suku tutu rohata. Memang amang pandita listod do sadarion tarsurat di tikting tai jala balgasi tutu do rohani amang pandita resot tanay baru paborhaton amang pandita amang pandita te amang situ adonar alai ala hurak sehat di hilala nasida so tungga beta rujuk kita dang na pola sahih dia la batu-batu hodo jadi sonari mulu batu kok kalak jala flu pitoradong do hirana ya suku-sukun nama huwa do naing jadi ido akama kainang alani nang pehami di son palita fungsional nuaing na jong-jong marjamita las paborhaton las maruhata las maruamang situa donar olop amang donar atong hatan itu hata tuhita nasaur di tema ni mingguta nama do di jauh laho makaholongi di jauh laho makaholongi wenek dosa da barita kadamang dainang di sadatiki adong matulu halak nama kata hatai ditoru ni tiang telepon di dalan ado kursi di sisongon nadi jalan ado tahe blok emonate bulunganon ditaringoti nasida madisi posisi dia dona dumenggan uju martangiang bagaimana kau posisi yang paling tepat ketika berdoa jala tongon maadong disi nang sahalak na pature tiang teleponi sanga dosongon na gugugu suara nasida ala holani persoalan na masing-masing nasida berbeda wahado tutu posisi ni tangiang nadinggan takku boto heado ta diskusi honon manang gabi perdebatan di hita alai sahalak madok mulo martangi yang tutu posisi na dumasip ima bamar singgang mak ninna dungi adong mamusia marga huta galung madok adaong lai mulo au ba huilala pajamon ni Tuhani itu au natakas ima molo jong do martangiang dungi huhida tangaku ninna disima huilala mace di jama Tuhani do diriku ninna ale Roma muse marga siregar anggau salah do naidot ni hamuda duei ho si tohang do to utagalung ninna contoh nate salah naidot munai molo songonau do bah ninna siregaron
nadumenggan jalan nadu masih ima molo manukap manang telungkup uju berdoa. Dungi dinabinegeni bawa nakingan na di tiang teleponi pakata yoni dia lusi ma nasida. Lae nina HP marga 5 jutak na tiang teleponi. Ubay majo contoh somura te. Gaor nai hamu holan alanin makatai tangiang nina. Molo songonau do naheahu ulahon tangiang na dumenggan ima uju bali kau di tiang ne teleponi mergatung nina. Di sisol khoti yang mahui lalamar tangiang tutuhani sotung bada buah manang sotung kona setrum nina. Ahan yang dohonoku di siak kadamang dainang aka parugamo do na berdebati. Jala ido salah satu kondisi nuaing na taida di tonga-tonga ni Portibion, di tonga-tonga ni Bangsota secara khusus. Pola adong nasape tu ekstrim memahami ajaran agama. Ajaran agama dia do na dumenggan. Boha do martang yang na dumenggan. Dia do padidion na sitong do lan na asi. Alay akka parugamoi do sa sitong na muse. Di sada sisi. Na pola sape makasogohon membenci jala sahat tu na mamunu donganna nang pedang saugamo. Atas nama agama ditoleransi untuk membunuh. Atas nama agama ditoleransi untuk mengikut supaya tidak sampai ke eselon yang berikut. Di sisi na asing. Lam tabadotol dini zaman. Naso makilalabe. Dang pola rikok be di Tuhan. Dang pola rikok be Tuhani di dirina. Tuhan tidak perlu lagi. Kita tidak perlu lagi bergantung kepada Tuhan karena apa? Karena ternyata begitu banyak persoalan hidup yang dulu tidak dapat kita hadapi, kita tanggulangi. Saat ini bisa karena apa? Karena teknologi dan pengetahuan yang semakin canggih. Ternyata dap pola alani Tuhani bodoh pagajang umurhu. Alani medis. Alani teknologi kedokteran. Alani bio do nano teknologi ninna. Boy doau nang pe dang martanyang ale boy gabe salah seorang yang terkaya di dunia ini. Do lan asing ni itai da muse lingkungan hidup dalam sega. Ise do na mangulahoni tong do akan nama rugamoy. Jangan-jangan saya juga terlibat di dalamnya. Alani kerakusan, alani korupsi. Baru-baruan tarsonggok dohita di Sumatera Utara sahalak bupati dilangkat. Adong Jepang dipudi ni Jabuna kerangkeng ate. Jala disi piga-piga halak di sel satu sonari dalam proses dope. Indonesia nina darurat narkoba termasuk doakan akun halak Kristen disi. Saya pikir kita harus jujur. Bahkan tiki melayani kami tu Nusa Kambangan, doho tu Cipinang, adong dotong marga siregar disi. Jalah kabipi. Sedoa mang payaman na jujuk pelayan tu si malak kita teh. Termasuk musen waeng na semakin ragat menyetujui perkawinan sejenis do lan na asing. Buasariko to nakamang inang di tonga-tonga ni zaman yang memperilah debata si lebat do si Jeremia Jojo. Bagaimana pada zaman itu Tuhan memanggil dia kepada sebuah tantangan yang begitu besar, termasuk do mangalo na adong di diri na sadiri, termasuk do namar musuh do pa ibana do ngasabutuhana. Donga sahutana. Mohado tutu barani do makatao tu ito kumolo korupsi bana. Ito pasoi. Barani do madok tu amat tanami. Molo margati-gati hubereng dileo tueu horkorung mobil. Lungi sukunoku dia do bapai. Barani do madok koni soho disi. Pasoi barani do madok songoni.
Contoh doa kamang kainung. Saudara-saudaraku, yang saya sampaikan itu sehingga tidak ada zona nyaman untuk dosa. Adopan ni si Jeremia mai gari ada sia donga satohonanna, dongan si tua, dongan na pedita, dongan na perhalado, dipasung si pacur de ibana. Temannya sesama kaum rohaniawan. Dalam cerita-cerita berikutnya, alai didog di sida na perpudi ikut tusido ibana. Asura radehi tamajahaya sapului diturpuki. Ida mahu pabak kito sadarion mangaranapiak kabangso, manggurati, maniapon, mangago, mangaloha alai dakkolani. Tidak hanya mengatakan teguran, tidak hanya mengatakan hei bertobat kau pendeta bintang. Jangan hanya berkhotbah kau di mimbar. Tapi juga memberitakan didok disi pauli uli hodoh manuan. Itulah hati Tuhan. Hati yang penuh dengan kasih setia. Hati yang penuh dengan cinta. Lomo do rohani debata mago portibian daong. Satu lo duit tadi sih. Batu kau ate, so tunggu be mebir hamu tong. Lomo do rohani debata, songono terus pandemion. Lomo do rohani debata kamu, akainong na dijabu hamuna, na soboy behit sa siap podoman, dungi say busi saok kamu dadaholani holsoan, dungi madele, sadi hari ma Tuhan alapo muau Tuhan, ya tung mate mau lomo do rohani Tuhani mate hita di bas padelean. Kadamang dainang, itu bukan Tuhan kita. Itu bukan Tuhan saya. Dan saya yakin kita setuju, itu bukan Tuhan jemaat HKBP Kebayoran Baru. Amin. Amin. Tuhan kita adalah Tuhan yang merindukan kembalinya orang yang jahat. Tuhan yang mau orang menyadari segala dosa-dosanya. Lalu dia datang kembali ke pelukan Allah. Dan Allah seperti digambarkan dalam kitab Lukas itu adalah Bapa yang tidak pernah berhenti menanti-nantikan. Dia tidak hanya memandang dari jauh, tapi dia berlari-lari memeluk dan tidak bertanya apa kesalahannya. Alani makadamang dainang, dibutuhkan keberanian. Iko barani, lau pabotohon dia do sakap ni debata, dia do lomo ni rohani debata, dia do pikiran ni debata. Alani napaduahon. Ise do nasinuruna disi. Hola si Jeremia do. Dao. Au. Anak kota. Pahoputta. Hamuna. Sude akana porsea tu ibana. Tutu didok dison. Baboa tagan nina sohu jadi hodopeho di bortian nungahu tadahiyak ko tagan soruar dopeho tuapuan nina torasmu nungahu parbadiai ho hadolapatan ya kadamang dainang ra heado tajaha manang tabige jala menurut tahu sangat menarik do lau mengantarkan hita tu pangatusioni. Salah satu naginuriton ni Rick Warren, The Purpose of Driven Life. Buasa sorak ko tuhasiangan mo. Buasa inang si majutak amang siagian sinodok mo. Buasa amang siagian gabe dokter ho sa tabing bolo bay contoh alay sonway. Buasa marga tobing manang boru tobing aw. Buasa inang boru na babanon. Gabe tunggane boru ni amang si Toha. Buasa gabe si tua ho amang 10 tahun sebulan 20 hari na salpo itu emang salah dowi. Mana ngadorak sotuba mangamar tanyang amang. Manang tanyang ni dainang doi. Manang dung SD amang teroma mang Tuhan iku gabi situ ama haduan ike baru-baru. Ido
Setiap akan menginang. Dan nama dok takdir. Orang Kristen tidak meyakini takdir. Nang piga hari jepak tahata pinomak 700 kali. Dipanggil. Ditetapkan nina. Dada holani. Di Efesus sujah masa ayat naik. Bidusada ayat opak didok songonon. Mangido macegomosau. Dohok mahita. Maparohahon. Dohot mangarimang-rimangi. Didok tuhita. Ay dipilih dohita di bagasan ibana adorang soojak do petanoon. Asa badia hita jala soha surahan. Di bagasan holong ni roha. Ayat 5. Dito dohita bahen anakna. Marhite-hite Yesus Kristus. Asa tu ibana mangihuton halomuan ni rohan. Dipilih tian. Tak seorang dope amang mo bangga dipilih. Setelah mulu baik guarda dah. Setabi molo hatani halak batak dang nanger-nger holong ni rohani Tuhan itu hita. Kita ini spesial luar biasa do hita. Molo tungper gabe orbuk kita haduan. Tasukun ma. Wasa tu buau tuhat siang ano. Hado Tuhan sakakmu. Wasa do ngasari pek unak seulam berbeda ulokku. Unak somat sia tu sak kami. Di sido nang dohonon na pabua tutu. Dang Allah hadirion ni si Jeremia ubahin na dipilih ibana. Dang Allah hadirion yamang donar ubahin na dipilih debata ibana, saya yakin itu. Tapi itu adalah inisiatif Allah. Dang adong si pangasahonota termasuk saya. Dan saya selalu bersyukur kalau ada orang ketika diminta dipilih menjadi sintua, dia pertama berkata, songo si Jeremia ale unang diperala teto. Anong do songoni ataritula kape bahasa rohana. Lomo rohana. Dung dangi pilit acik rohana. Tiki dipilit. Unang mau ina. Hape pilit matung nasi. Idok matuhala. Aidang konsisten ha kebipion. Agia do idokon. Gebisu pilit tawin na. Dia mau mengatakan bahwa ya benar, tidak ada dari nol, kreasio ex nihilo. Tidak ada dipertimbangkan Tuhan siapa kita nanti. Apakah kita menjadi S1, S2, S3? Apakah kita kaya atau miskin? Tuhan tahu betul. Ita dari batado ita jala di parang. Ini juga seruan kami kepada adik-adik kami di sini yang masih muda. Baiklah kita mengenal diri kita sama seperti Jeremia, tetapi jangan itu menjadi alasan buat kita untuk mengatakan saya tidak bisa, waktu saya tidak ada. Bagaimana kalau Tuhan maaf mengatakan kepada kita, waktuku sudah cukup untukmu. Kadamang dainang nahina holongan itu hata atong taingot ma songonani do ni disada Petrus 2 ayat sia margana pinili dohita hamalimon na raja bangso na badia home lagi nongkoman na tujuan na aha sakap na ha sada do sakapta dimanapun kita dipanggil Tuhan, seperti kata Calvin, salah seorang dari tokoh reformasi, semua pekerjaan itu yang membawa kehidupan merupakan penetapan dan panggilan dari Tuhan. Apakah ada yang menjadi supir? Apakah ada menjadi pedagang? Apakah menjadi bisnismen? Apakah menjadi ibu rumah tangga? Dan lain sebagainya. Kita mau mengaku bahwa di sana Tuhan memanggil kita. Di sana Tuhan menetapkan kita. Di sana Tuhan punya rencana untuk kita. Supaya dengan demikian, maka kehidupan kita ini menjadi panggung kemuliaan Tuhan. Teatron Glory Day. Kemuliaan bagi Tuhan dan kita menghadirkan nilai-nilai kerajaan Allah. Aitu sido hita ditobus jala di jauh Yesus. Naro Yesus tu portibion mabuan harajau ni debata. Dia mai isarana hadameon holong ni roha hasesaan ni dosa hasa daun do lan na asin. Alani tata dama dirita macay na uli doi.
alai unang tulak pajoni Tuhani. Unang neang rohata, taparade madirita, takas mahita tutu, manada dirita, dungi di panadaw nima, gabi torus mahita marguru, jala torus mahita marsigatung tutu hata, torus mahita paradeo diri, jumolo songonani doknai, nunga hujama pamangamu, jala hulohoton, huleon hatakku di bagasan pamanganmu, jalan nasa, nahuleo tuho ikonido hatahonomu. Tu dia ho suru ikut tu si doho borhat. Alania kadamang dainang ganuk manogot romahita tu ibana. Siapapun kita, apakah kita ibu rumah tangga? Saya tidak bekerja. Oh, jangan sepele. Masa depan bangsa ini juga adalah ditentukan oleh ibu-ibu atau bapak-bapak, bukan hanya ibu-ibu. Kalau bapak tidak bekerja, jadilah bapak rumah tangga yang takut akan Tuhan. Kalau ibu tidak bekerja, jadilah ibu yang takut akan Tuhan. Kita minta kepada Tuhan setiap pagi, taruhlah Tuhan firman-Mu, taruhlah Tuhan perkataan-Mu, sucikanlah aku dengan Roh Kudus-Mu. Sehingga kita dapat berkata-kata, kata-kata yang menghadirkan kerajaan Allah. Kata-kata yang membangun, kata-kata yang memberi semangat, kata-kata yang melimpahkan sukacita. Asa maritei rade mahita terus menurus nak kita pe keperhala doate. Gabe ula-ula ni debata, patulus so sakat ni debata jala taingot. Didok dong anakku doho. Dong anakku doho. Rasi rasa rod ajal ni portibion. Songoni matu amang si tohang ate amang dok dinang. Mole ate ma di pakubasion ni amang do inang dang tarbahen so tuluso namang anggo soalan inang bereng jo inang bunda babanon odo peha hu bereng on yang inang markundi salilingo dakya dapola gurang makatai alai moloboy amang songoni tekunna sada ciri khasnya mang donardo setai mi molodok nah nama cedenggak wilala selalu donasida para deho diri uju marsermon. Jadi luar biasa doi, siti ruod doi. Unang atong so kaya berita te adong inna salah situ amang ulo tangiang. Jadi martangiang mak nina. Itangi aku masalah ruas. Ale Tuhan pasu-pasu ma inang boru siregar na marsahit gila ina. Hapen marsahit gula dotong gabe marsahit gila. Imat tong alaso so takas mungkin na ya slip tang late. Ale ngaborati. Marsahit gula gabe marsahit hola sada huruf do disi ale gabe mebel lapatanna ale yang wamang do narodo ba dang polalani na mangujungyon takas do nasida para deho diri uju di bagasan parsermonan jalanunga takas amang diulau namang tupi tu pajowon di situa 7 dingo amang donar do petahe amang pitu ate pitu siani dia manaung diulahon alai tabuam mai tutu hatta molo tung adong dope nahurang adong dope kesempatan dang naikon gabe holan gabe parhalado gabe parmahan ni tuhata gabe ula-ula ni tuhata justru menurut kami gumodang nama anon na boy hobasian niamang ala dang terika be di haparhaladon jala dongan di parhalado mahamu amang unang gabe las do amang non gabi alon nami. Ayo lo do si patah songoni molo tikis itu so diulahon. Dong gabi pesion, gabi gumodang. Manga mata-mati dungi, manga risiki dungi, manggaori. Ale amu amang donar. Tangala da dison nasida, ko parhatobo doi amang naburju do. Jala sahak mamang dilehot tuhata nang tuhamu aka silas ni roha dope na asing. Mulutung pe pensiuk kamu sian haparaladon alai agedai bibeli amang pinomat cah amatorus ulak-ulak ko mamang di Jawa teh kurang lope naboy kesempatan sepanjang kita belum menutup mata sepanjang Tuhan masih memberi waktu maka itu adalah waktu pengasihan yang harus kita pakai. Mau lihat ma dihonang inang boru nababan dipabalik-balik margamu tongdo nababan. Jadi manang sumarkonde peho inang naselau markonde sonari anggo rohami tong do uli. Kalani pos rohanami. Nang 7 lanope
Secara khusus di Saroha, toktong do hamu marhobas, rak dohot huriata lumobi madongani akka parhalado ni huriata di sektor Saroha, nasaha tunuain maulhian mangalui situa naolo gabe parhalado di bagasan pemilihanon. Alai tong mata tangyakon jala tuhat tama nama masu sude akayanakon ditikina tabapa hopu nang ruaka hela sia tuhata. Tong marsangak matuhata di hita kamanginang urian itu hata manang dia peta bolus di pardaling ulut tamari. Katakan kepada diri sendiri seperti ayat 5. Tagan suhu jadi hoko bitang di bortian nungahu tadahyak ko bitang jala so taga so ruar dope ho bitang si anapuan ni natorasmu nungahu parbadiai ho bitang hupabakit ho gabe panurirang gabe ina gabe komisaris gabe penasehat gabe ahli hukum gabe ibu rumah tangga do lan na asing di tonga-tonga ni portibion tuhat tama mamasu-masu hita amin martang yang mahita mauliate male Jahoba tuho mahami madok mauliate situtu ala dilehokodo petuhami hatam nabadiai di rohan nang dipamangan nami asaya le Tuhan pauliulihon dohot paturehok kami jala marhitei rak mahami sude songon ina songon ama songon ianakkon songon naposom na marhalado nak songoni na so marhalado diganuk inganan diganuk pangulaon paboa hido Tuhan porlak anggur naung pinasahatmu hobasan nami cupang mahay baruon ganuk tiki asa unang lambatua hami di bagasan umur do daging alay dang lamatoras lamtang di bagasan hapor siaw sotung muruk ko Tuhan tuhami ay toktong doasi roham tuhami alani pakulingi hami toktong jala todimi na toktong mangukap si pareon ni pardagingon nang partodion nami asa tinggil hami jala mian hatami margurasa di bagasan roha dohot pikiran nami tuho manakuwa kami oleh Tuhan secara khusus akaruas ni huriam na di bagasan persahiton akan na tua-tua nami nalamoru hahi pason na alan hatuaun si pata memang Tuhan marukil dohami molo huida hami nasida somargel lokbe si pata adong do namadabu di padilian komos mahami mangido tuho sude hami Tuhan asiro hami margogoy na sida makamonakon hatuaun nang songoni dinamadala ni operasi amang nami disakapi dari mersogot amang nami amang sagumani dakwat tu si hami Tuhani siak kajol maun nami nang peadong aka dokter do medis Tuhan terbatas do halayang gohuali amang pargogo naso hatu dosa dok homa na mangula moloriko di roham di umur naung songoni godak pasu-pasu di loko tuna tua-tua nami ikon operasi mana Tuhan pamalum ma tarpatu pahodo Tuhan lumobi siani tio pipikiran na do inang nami inang mawar urupang gabean iboto nami si labok nang si Joyce naksongoni molutung adong karuas ni huriam natongon nanay menjalani pangubation manang dia petuhani sadarion nang diari-ari marsugot panggonggopok kami ma tubagasa tangamu nagogo jalan abadia si roham Tuhan mauliati ma Tuhan nang dia kana marulang tahun kelahiran do ulang tahun perkawinan upeleo kami ma tu adopanmu roha mauliate jalawele ko kami tu adopanmu leho roha nabisuk tabaya kapasu-pasu sian badua gijang laho manugu-nugu dohot marmudu-mudu nasida borhak mahami Tuhan
di tonga-tonga ni pandemi dope numobi varian Omikron rakdo pamaretta nami asiroham ramoti pamaretta nami tuturi hami asa saya di bagasan hasadao kami Tuhan laho mamorangi pandemion nang diamang nami amang taldita resot nami macai si holdo rohani amang nami jong dison mamaritau barita nauli Tuhan di bagasa darion laos paborhaton na posom amang nami amang situa donar sitohang do inang mamasuki pensiun siya na paraladon alai alani parsahiton na songgopro tu amang nami daktar bahesa tong Roma ho Tuhan jama tabay gogo asa margogo ama nami jala malum siya daging na tanggal soy diboto parsahito ni paso-paso nang naposom amang nami amang situa donar nang mamelehon ngoluna sadok diri na Tuhan lobi hurang 10 tahun sa bulan 20 ari gabe situa gabe parhalado secara khusus di HKBP ke baru-baru pilihan na ucus may dia depanmu pos rohanami pakyomu dope para romu penaposomon sahat ro di ujungna gabe ula-ulam rapdo inang nami na burjui inang boru na baban rapdo akka boru na sida helana pahupuna manang di dia penasida nuaing saya homa Tuhan nama masu pardalanan lang ngulu na sida pinuji pinasangak mau Tuhan marite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari de mahita los tapasaha ma piliata. Sai patau diriku ale Tuhan Papa taroni naulimi Tuhan suruh matondimi saot turohaki lau patandahon dirim tudongaki. Huriani Tuhatan wang sahak maita tu acara paborhaton parhalado ima amang situa
Donar Sitohang memasuki masa pensiun Maredde Mahita. Yesus Rajani Uria na Perseana Badia Pasu-pasu mau Sai sungguli marohaku mangihutot rajaku pargogon ngau tokto pargogon ngau tokto. Hobar tu aturan peraturan di Huriata, Huria Kristen Batak Protestan. Taringo tu pensiun parhalado di doddo songonon. Pensiun dosa halak situa sian hapar haladoon molodung marumur 15 tahun. Aleho do tohonan hasituonna jala pasahaton ni paldita resotma surat ketetapan pensiunna. Di bagasan tikion pensiun masa dahalak situa sia tonga-tonga ni Huriata HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran on Ima situa Donar Sitohang sian sektor Saroha Gokma umur nasida 15 tahun di hari Sabtu natoari nuaing tabegema SK pensiun hapar haladoon na jinahaon niamang situa mangara lubis. Surat keputusan Pendeta HKBP Resort Kebayoran nomor SK garing 01 garing 02.1 garing 1 garing 2022 tentang pensiun dari pelayan tahbisan. Pendeta HKBP Resort Kebayoran menimbang bahwa situa Donar Sitohang pada tanggal 29 Januari 2022 telah genap berusia 65 tahun. Mengingat ketentuan dalam aturan peraturan HKBP 2002, dalam hal ini peraturan pasal 27/6.6 tentang pensiun penatua, memutuskan menetapkan 1. Sintua Donar Sitohang pensiun dari Hapar Haladoon atau Majelis HKBP Kebayoran Baru karena usianya telah 65 tahun pada tanggal 29 Januari 2022. 2. Jabatan penatua atau sintua tetap melekat pada namanya. 3. Pimpinan jemaat, pelayan dan seluruh anggota jemaat HKBP Kebayoran Baru mengucapkan terima kasih atas tugas pelayanannya selama ini. 4. Surat keputusan ini berlaku terhitung mulai tanggal 30 Januari 2022. 5. Apabila ternyata terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini, akan diadakan perbaikan seperlunya. Petikan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dipergunakan seperlunya. Salinan surat keputusan ini disampaikan kepada 1. Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, 2. Arsip. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 30 Januari 2022, Pendeta HKBP Resort Kebayoran Baru, Pendeta Liston Butar-Butar SHMA ditandatangani. Maredde Mahita, Laos 75 Inang Doho Amang.
Sadarion Minggu tanggal 30 Januari 2022 toho di Minggu paupaton dung Epipanias. Au mewakili Pandita Resort HKBP Kebayoran. Hobar aturan peraturan HKBP 2002 amandemen ketiga. Babor haton ma amang laho pensiun. Hamu amanami sintua donar sitohang. Pensiun mahamu mulai sadarion, sian ulaun hapar haladoon. Sian tonga-tonga ni huria HKBP Kebayoran baru. Resort Kebayoran. Saya di pasu-pasu tuhat tama ulaun nahinobasan muna salilingun. Jala saya diramoti tuhat tamahamu di tonga-tonga ni ngulumuna. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jala debata nami. Hamulia dok puji-pujian madihoro disaliling dililingna. Disuruh hodo sisianmu mamari tahun barita nauli tu portibio doho tuhuriam. Saya ramoti jala pasu-pasu makan naposom na pararaton harajon. Saya pasu-pasu mana niula ni naposomon sintua donar sitohang. Marite ulaon hapar haladoon na nasay laon di tonga-tonga ni huriamon. Pasu-pasu jala ramoti maibana rabdo inanamion dingoluna. Dengan bahasa doa sini roham matoktong manggonggom nasida. Pasu-pasu masude peparana. Taruli di dengan bahasa do lasni rohan nasiakko. Huha porcai hami. Pardenggan bahasa do parasi roha doho. Amin. Nuaing kupasatay matiki tua kadongan ni amang situa donar laho pasahaton puji-pujian dohot tanda kasih. Kur parhalado. Terlalu dekat. Obat. Maha
Hop marajongjong asa tong dipasahat cendramata tu amang situata. Pinasahat mantu amang mangara laho pasahaton rak mara doh amang padita rajoki doho amang leo dewan masudi amang dongan hamuma pasahaton. Inang rumondang di hamu amang situa donar nahu halong hami do inang omatikina kita marsilang sian aparla doon secara non formal, secara formal kita masih tetap bisa bersama. Amang 10 tahun lebih mahi amang melayani di HKB baru jala nungalilik kita tong marsaur lasurhan ami di plemu namang gabi contoh dohamu di hami akan junioron. Jadi horas-horas mamang di nama dalani arenyam tujuan narion posurhan ami toktong didongani amata debata amang do inang jala tok pangyakok kami di namang loho plan nami sok soni madinang horas-horas inang sehat-sehat toktong dongani amang donar sitohang sonaung salilingon asa toktong rap kita marsaur di HKB baru. Song las ni rohanami ada kupasat tami sok kenang-kenangan ingok mamang kenang-kenangan jan horani roni huriyai di satok tong mahita diramoti. Amin. Laos mangaradema amang sintua profesor Payaman Simanjuntak pasaton hatamang siam limbarman. Palinit ko jong kalau di hamu sude paditanami dohot saluhut situanami huriani tuhatta narosa darion tugarijaon dohot na mengikuti ibadah melalui live streaming horas madihita saluhutna mewakili sude ruas ni huriatta parjoloma pasahaton nami godang moleata tutuhatta ala tulus do diulahona maksitua do narsitohang tohona narsida songo citua di huriat taon amang situa nami dohot sude keluarga ima tong si hamalate homuna tutuhatta apala disadarion aladang sai sude halak di lehot tuhatta tua si songoni lasma rohamuna memuji pasangapot tuhatta huriani tuhatta memang kami dakya rak mangula di perhaladun ayau pensiun tanggal 10 Agustus tahun 2004 jala amang situata baru pera situa parguru di tahun 2007 songo situa na pensiun daksai pola niatuan songo dia pangulaun niaka situan aktif alai dung masa covid coronaon
Dr. Baen solau roha taringot tu pangulaw niya maksitua do narsito hamon. Alatung matsay patak do hubereng pakubasyon nasida mga radoti ruas ni Huriata na marsahit dohot akan na makubasiulaon pelayanan songot situa. Tunga pala na duoma na naeng adat honokku. Na parjolo selama masa pandemi koronaon torop sopiga ruas ni Huriata na terpapar corona. Holat di bota mangsituon adong ruas na marsahit pitor dihubungi maksituodo keluarga ni na marsahiti manang langsung tu na marsahiti jala di pitor dihubungi doho kelompok pemerhati na menawarkan obat gratis. Mula perlu turut tangan doa mangsituon dohot mangurus akka si panganon ni keluargai. Lubisiani ganuk manogo do situa taon manangyakon akka ruas na marsahit na di bagasan rumah sakit manang di bagas nabi. Jadi dihamu amang situa donar sitohang atas guarni sude ruas ni Huria akan marsahit manang nasoadong manang nasedang marsahit di tikyon pasahaton nami ma gudang mauliata itu hamu ala say terus do ganuk manugot diwan hamu hamyak kana marsahit ditangyang muna tutuhatay sada sitiruodo amang nadenggan nabinahemuna tusude aka parhalado huria di huriaon tusude aka dohot di akar wasta. Jadi napaduahon napatut sitiruon siat sude hamu di sude hamu aka parhalado nami sia namangta situon nakningan nga didokon inang padita bitang siregar imana patupaho pangaradeon mangulahot tahonanna mulo setiap hari Jumat kami marsermon ama mulai siang hari Senin manang paling lambat hari Selasa ongwa mata situon aha ayat si jahau disi akadia ayat-ayat paralelna nunga di parade amat tasituon manangahan na dian non dipangidot tunasida mang na memimpin manang na martangiang pangodianon manang nagabi moderator ngapitur rade rohani amat kasituaon songon ni inang padita nakeningan law songon ni dotong molo marsermo kamu situa parhalado basudia ka pangaradio tusi nunga di parade amat kasituaon songon ni dumolo ka sermon lansia pe mananga hape tahena di pangido dakya manolak idaud doi sederhana alai muludang diulahon ay mulu sipata adok situa manukun ayah hado tahe ayat sijahaon ninna gebe hurang denggado di acarai jadi nauli de yamang situa nami na pinatubo pamunay jadi hurian itu hatta ima tabereng ima na tarberengau na patut si hamalationota di pangulawan ni amang situa donaron mungkin godang dope akan asing jala dumengga manon dengan na situa na patorakoni jadi tuhamu amak situa donar sitohang dot sude keluarga mudah-mudahan ma yana komuna da di Berlin do paupumuna si ASEAN do gurubuna da di Melbourne di Australia madohoti acaraon otik manang godang na di patu pahamu di Huriata di HKBP ke Bayo Rabbarwon tuhatama nama masu-masu
lasma rohamuna madalani masa pensiunon. Mulu pensiun pehamu siap parhalado, alayang go sian na malayani dan pensiun. Di dok Tuhatta padi sudah menguning, Tuhatta paimahon penuai naso dibatasi umur. Di hamu sudah keluarga lasma tong rohamuna jadadak pola salah bangga hamu mempunyai suami, ayah atau saudara sian amang situa donar situ hangon. Di dok halak nabisuk mulu denggan pangulaw ni sada halak diulaw na dang lepasi sia dukungan ni keluarga dohot istri yang setia. Jadi mau lihat ma nang dihamu saluhna keluarga. Di hita saluhna kalau kebetulan dang diso namang paditata butar-butar saya hatok mahungipas alai adong sautik tabana jadi si pasahatot tua mata padita resort alai laos melalui nang padita manon. Sian hamu situa naktif headu binege barita jadi ninna donyan alai tarida do dihasitonganna. Ia amata situa situ hangon sayolo do masih paingotan dia kapersermona muna asa unang adong akka nasala mangalakka. Jadi mulu adong akka nahurang denggan gariada manang nasiap padita pe sayolo do badi pasingot asa unang salah mangalakka. Misalnya di waktu pemilihan dewan-dewan ditikini padita amang padita Fritsu tapea di Bendasida pemilihan dewan dohota kana naik pensiun alai di pasingot nasida doi songonido dohot dia ka pertanggungjawaban parhepengon songonido dohot dia ka termasuk ka kegiatan termasuk mai dohot ka asa unang murah-murah mengarekes manang mabait surat mosi tak percaya di pasingot amak situata doi. Alai alanang pensiun ma amat tasaon nari gabi adong makagama nga diba. Bai si benon na say maolo mapaingot-ingot na sa unak sala mangalaka. Jadi ba pasahaton may tupaditata. Bai ma asa tujuluanon ba lam ramot paditata. Ayalana ba satabi dihita saluhna ikonakwat tado ditiki nasalpu saya dong do hamaolon ditiki perpidan ni padita resort siya kebayoranon daktar cari taho ni buido gabe turi-turia ni buido misalnya bayenon turi-turia tiki perpidan ni padita sibuaya turi-turiat perpidan ni padita pehana inggolan turi-turian perpidan ni padita tibul si tanggang. Ay nakpesongon na denggan tapaborhap paditata na di minggu na salpu. Alay patujuloni na ngadonggo turi-turian na buhay si pasahaton. Jadi ba ima pangiduan tua mata padita resort melalui inang bintang ala kurak kipas na sida ba asaya say jamot tujuluanon. Jadi hurian itu hata ima hata hamauliateo doh tadat denggan si pasahato di acara pelepasannya amak situadon sitohang. Mulu adong do pian don nahurang tabay hamumay ano di acara ramatama. Jadi di hamu amak situadon sitohang doh keluarga situruan manang keteladana do dipatu pahamu amang situanami di HKBP ke Bayora Baruon saya dipasu-pasu tuhatta ma sudenai asa go dame huriata di ke Bayora Baruon go dame manang keluarga muna mau lihat ma horas ma dihita saluhna
Halado ima amang situa hotma tiopan silitonga. Horas madihita salutna. Horas. Amanami dot inanami dohot napo sebulung dot dongaku parhalado akasitua parlo mobi inang pandita nami nahu hormati hamu amang do dainang jongjong audison ditujuk alak amang situa donar situhang do au madok hata songon dongan seangkatan nasida puji-pujian dot hamuliatean usambahami tutu hatta padegan basai siala dilean tikido dihita boy hita marminggu dohot mandohoti acara amang sitohang muliate maritu hatta hamu amang dot dainang satolop do hami au sandiri dihatani amang situa Profesor Payaman Simanjuntak ringgas do nasida dengan nasida burju mangula sude acara huriata dohot do nasida sude patangyangan pas sermonan sermon parhalado dohot termobi sermon ama ringgas do nasida hamu amang do daenang kodang do amangon manjaha ala dalam ilmu teologi nasida kami sendiri masih ajar do kalau mobi bahasa Batak nasida dengan do maklum amang do daenang babe do kami Batak Betawi Batak na tubuh di perantauan agak mau berbahasa Batak lima amang hamu amang do daenang taringot learning hami dot amang situa donar sitohang di tahun 2005 hami siahalak hami calon situa dipilit sian ruas hami di berbagai sektor hami siahalak calon situa di Parantiki monding ma sada calon situa ima nyonya sinaga boru panggabean sahid nasida monding ma nasida jadi di tanggal 2 Desember 2007 ditabalon namang pandita PH Nainggolan mah gabe walu mahami sintua buju ringga sami mangula amang dot daenang ison ubereng akado ngaku na pensiun amang situa Bomen Luban Raja dan ubereng Aritonang situa Roland Utapea Marsait Nasida situa Narda Itonami Boru Panjaitan dot hami sonari tulu harap nani ima sintua Paingan Siahan sintua Elkan Luban Tobing dan awas sendiri sintua Silitonga ima hami amang walu halak sonari amang inang jongjong manasi dari son amang sitohang amang donar dot itu inang buruna baban selamatlah amang saat ulat honan mi di umur kamu 65 tahun tu inang pe selamat dongani kamu amang saat ipas nasida saat on di tikion salam sian hamid tu akapino parmuna helamuna burumuna paupumuna alhamdulillah anang amang dot inang sehat-sehat kamu ya salah satu sangat sedih sekali memang mancawa tamu sian hapaladon tapi memang murmuna sudah kok 65 tahun tu amu amang dot dayanang amang situa tangyokon hamu hami asa margogo asa songon hamu saat ulah tahonan mi ima hatan itu hatta songon sada sa ayat emas di hamu di tahun 2007 sada Timotius 4 ayat 12 jangan adalah seorang pun menganggap engkau rendah
karena engkau muda. Jadilah teladan bagi orang-orang percaya di dalam tingkah laku, perkataan, di dalam kasih, di dalam kesetiaan dan kesucian. Hima hatai amang situanami, saya sahat mahamu tu panggabean, saya sahat mahamu tu parhorasan. Hima hata sianami sian dongan muna parhalado, horas ma dihita salutna. Waing kupasatai matiki tu amang situa donar sitohang nang tu inang. Mauliate mah sahak matu hami pakatayon ale perjulu maju inata molotuk peso apala takas hata batakna bamar boha baheno mahita. Salam sejahtera bagi kita semua. Puji dan syukur kepada Tuhan kita Yesus Kristus karena atas kasih dan karunia-Nya kita diberikan kesehatan dan nafas kehidupan hingga kita boleh sampai saat ini di tengah-tengah pandemi ini kita boleh masih diberikan kesempatan untuk beraktivitas dan bergereja. Pada kesempatan ini saya atas nama keluarga meskipun kami tidak lengkap hadir menyampaikan terima kasih banyak untuk segala dukungan dan kerjasamanya dari Amang dan Inang Pendeta dan seluruh parhalado dan juga seluruh jemaat untuk dukungannya selama Sintua Donar melaksanakan tugas pelayanannya sebagai parhalado di gereja ini. Saya juga atas nama keluarga menyampaikan permohonan maaf apabila ada kesalahan baik dalam perbuatan maupun perkataan kami. Kiranya di sini seluruh parhalado dan juga semakin diberikan semangat, hikmat untuk menjalankan pelayanannya sebagai parhalado. Demikian yang bisa saya sampaikan. Tuhan Yesus memberkati. Napidar sangapan atas nama Pendeta Resot Inang Padita Bitang Boru Siregar Amang Padita Pasaribu akadong aku parhalado nasa ulaon hurian itu hatta sude ruas ni HKBP Kabaran Baru khususnya sektor Saroha polado di Sangahon itu susi mabain ede nama sedenggan songon itong sian akadong parhalado pe ede songon paborhatok kami na pensiun teristimewa dohonok kudo madok moliate tu sektor Satahi alana sektor Satahi do na mangariritami gabe situa calo situa alai dipartikian ala nong mergeser pidahami itu daerah Saroha jala pada waktu i timpang keberadaannya aka situa na mangula di sektor gabe di Paidonasida gabe di Saroha hami mangula dang nama dok gabe situa ni sektor situa ni huria dohami itu jadi ima jolo na parjolo martiki bedo HP saluhutna noaing bongot mahami tutu na pensiun 14 tahun sebulan 20 hari sadarion ima hami songon parhalado tentu godang do hahurangan nami hasalan nami hagalion nami di nama ngula di ladang di Tuhani minta maaf hami disude hagalion nami jala godang do hamaolon naniadopan
salah satu hamaolon alai ala dipakai Tuhan itu hita radie hita dipakai Tuhan salah satu hamaolon na menangani gang damai tiki baru adong dope masa Covid tengah malam adong ro GP Ansor songon menekan gang damai pada waktu itu disodo amang profesor situa nami Payaman Holland ditelepon Polres supaya berpatroli dulu ke sana. Ada begini pola dosa pero laporan di Polres tuhita nung beres bdp kami nyoma suratna dan nama dok adong hajagon nami disi alai molo di luas Tuhan itu hita mengular nabu itu HP dengan kopartu asi dohot olong rohani Tuhan godang doha maolon boleh sekon saya pabuaon alai las onma songon pesakutu akadong aku nauposo ikon rajido hamu ro mengaradoti hatan Tuhan melalui sermon do nomor 2 nih keputusan na tertinggi di Huria na parjolo rapat Huria na paduahon sermon parhalado alana parhalado itu sebagai representatif nih Huria jemaat jala jemaat do na paborhatu kita jadi ikut bertanggung jawab deh kita tu ulauta ima song pesaku amang dah kadong aku parhalado anak napola namang guru yau alai bah Tuhat tama nama pergogehok kamu nama nuruson jalan paringgaton asa degan tutu mardalan di Huriata songonima hurang lobi siak kami minta maaf kami di hagalion nami nasalilingon mau liate ma marsangak matuhata mau liate mamang adong dopian non di ramatama boy pasatota nuaing jongjong mahita marede asa tatutup parminggota Sustata pamio sai pargogo sude marhite hite tundimi pasatuna kapatikdi mambandrarat maritami dinasajona Ali di bata amanami na di Banua Gijang podo haroruan di saluhut silol dehon na dinggadok nasa ulibasa na mauliutus upasatami masian na nilihom mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hustus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asahu parhas yang hami pilihan non pati bulong narajom lito ngatungan ni huriam dohot di Portibion buhay maruhan nami marhite-hite todim asalamu tadahami godang di sileo-leo mitu hami asalam girgir hamadok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasal nani leoni tunirani pamadaku hosadohot gogoki rani saluhut ardaku upasahat ituho Ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say ro maharajaonmu say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa lidongan namar dosa tuhami
Unang kami tugi untuk pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de Batama ho. Di sodakon Tuhan de Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de Batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodi munabe. Amen. Langsung marah kadamang menghadap tujolo do inang songonima na di inganan na nang pola merek berahita di inganat tabi mahita kadamang dainang nahina holongan pasatami masudi hamina marhubas nuaing tutonga-tongata selama hari Minggu madita salutna jala tuhat tama toktong mangaramoti hita di pardalanata horas madita salutna horas